Nehemia bab 11. Para pemimpin umat tinggal di Yerusalem, manakala orang selebihnya mencabut undi untuk menentukan satu daripada 10 orang yang harus tinggal di Yerusalem, kota suci itu, sementara 9 orang yang lainnya tinggal di kota-kota lain. Kemudian rakyat memohonkan keberkatan atas semua orang yang secara sukarela menawarkan diri untuk tinggal di Yerusalem. Inilah daftar ketua wilayah yang tinggal di Yerusalem. Sementara orang Israel lainnya, para imam, Bani Lewi, para hamba bait Allah, dan keturunan para hamba Salomo, tinggal di kota-kota Yehuda, yaitu di tanah milik masing-masing di kota mereka sendiri. Di Yerusalem tinggal beberapa orang daripada Bani Yehuda dan Bani Benyamin. Daripada Bani Yehuda, Ataya anak Uzia, anak Zakaria, anak Amaria, anak Sefaca, anak Mahalalil, keturunan Peres, dan Maaseya, anak Baruk, anak Kolhoze, anak Hazaya, anak Adaya, anak Yoyarib, anak Zakaria, keturunan Shela. Seluruh keturunan Peres yang tinggal di Yerusalem berjumlah 468 orang yang gagah perkasa. Daripada Bani Benyamin, Salu anak Mesulam, anak Yoed, anak Pedaya, anak Kolaya, anak Maaseya, anak Itiel, anak Yesaya. Lalu selanjutnya Gabai dan Salai. Seluruhnya berjumlah 928 orang. Yoel anak Zikri ialah penyelia mereka, dan Yehuda anak Hasenua ialah penyelia kedua di kota itu. Daripada para imam, Yedaya anak Yoyarib, Yakin, Seraya anak Hilkia, anak Mesulam, anak Zadok, anak Merayot, anak Ahitub, penyelia rumah Allah, dan saudara-saudara mereka yang melakukan pekerjaan di rumah itu, 822 orang. Adaya anak Yeroham, anak Pelalia, anak Amzi, anak Zakaria, anak Pasyur, anak Malkia, dan saudara-saudaranya, yaitu para ketua kaum keluarga, 242 orang. Amasai anak Azarel, anak Azai, anak Mesilemot, anak Imer, dan saudara-saudara mereka, para kesatria yang gagah perkasa, 128 orang. Zabdiel anak Gedolim ialah penyelia mereka. Daripada Bani Lewi, Semaya anak Hasub, anak Azrikam, anak Hasabia, anak Buni. Sabetai dan Yozabad, ketua Bani Lewi, yang mengawasi pekerjaan di luar rumah Allah. Matania anak Mika, anak Zabdi, anak Asaf, pemimpin yang memulai ucapan syukur dalam doa. Bakbukia, penyelia kedua antara saudaranya, dan Abda anak Samua, anak Galal, anak Yedutun. Semua orang Lewi di kota suci berjumlah 284 orang. Para penjaga pintu gerbang, Akub, Talmon, dan saudara-saudara mereka yang berjaga di pintu-pintu gerbang, 172 orang. Orang Israel selebihnya, para imam, dan Bani Lewi, tinggal di semua kota Yehuda, di tanah warisan pusaka masing-masing. Tetapi para hamba bait Allah tinggal di Ofel, dipimpin oleh Ziha dan Gispa. Penyelia Bani Lewi di Yerusalem ialah Uzi anak Bani, anak Hasabia, anak Matania, anak Mika. Dia berasal daripada Bani Asaf, yaitu para penyanyi yang bertanggung jawab atas ibadat di rumah Allah. Mengenai para penyanyi, ada perintah raja yang menentukan tugas mereka setiap hari. Petahya anak Mesezabil daripada Bani Zerah anak Yehuda menjadi wakil raja dalam segala urusan mengenai kalangan umat itu. Bagi segala perkampungan berserta ladang-ladangnya,
Ada beberapa orang daripada Bani Yehuda yang tinggal di Kiryat Arba dan kampung-kampungnya, di Dibon dan kampung-kampungnya, di Yikabzil dan desa-desanya, di Yesua, di Molada, di Bet-Pelet, di Hazar Sual, di Bersheba dan kampung-kampungnya, di Ziklag, di Mekhona dan kampung-kampungnya, di En-Rimon, di Zora, di Yarmut, Zanoah, Adulam dan desa-desanya, Lakis dan ladang-ladangnya, serta Azeka dan kampung-kampungnya. Demikianlah mereka mendirikan perkemahan dari Bersheba ke lembah Hinom. Bani Benyamin tinggal dari Geba, yaitu di Mikmas, Aya, Betel, dan kampung-kampungnya, Anatot, Nob, Ananya, Hazor, Rama, Gitaim, Hadid, Zeboim, Nebalat, Lod, dan Ono, lembah para tukang. Ada beberapa kumpulan Bani Lewi dari Yehuda yang menetap di daerah orang Benyamin. Nehemia bab 12. Inilah para imam dan Bani Lewi yang pulang bersama-sama Zerubabel, anak Saltiel, serta Yesua, Seraya, Yeremia, Ezra, Amaria, Maluk, Hatus, Sekanya, Rehum, Meremot, Ido, Ginetoy, Abia, Miamin, Maja, Bilga, Semaya, Yoyarib, Yedaya, Salu, Amok, Hilkia, dan Yedaya. Mereka itu para ketua imam, berserta para saudara mereka pada zaman Yesua. Bani Lewi ialah Yesua, Binui, Kadmiel, Serebia, Yehuda, dan Matania. Matania memimpin pengucapan syukur bersama saudara-saudara mereka. Sementara Bakbukia dan Uni, saudara-saudara mereka, berdiri berhadapan dengan mereka menurut kelompok tugas. Yesua mempunyai anak, yaitu Yoyakim, kemudian turun-temurunnya ialah Eliasib, Yoyada, Yonatan, Yadua. Pada zaman Yoyakim, yang menjadi imam ialah para ketua kaum keluarga ini: Meraya, daripada kaum keluarga Seraya; Hanania, daripada kaum keluarga Yeremia; Mesulam, daripada kaum keluarga Ezra; Yohanan, daripada kaum keluarga Amaria; Yonatan, daripada kaum keluarga Meliku; Yusuf, daripada kaum keluarga Sebanya; Adna, daripada kaum keluarga Harim; Helkai, daripada kaum keluarga Merayot; Zakaria, daripada kaum keluarga Ido; Mesulam, daripada kaum keluarga Gineton; Zikri, daripada kaum keluarga Abia; Piltai, daripada kaum keluarga Minyamin dan Moaja; Samua, daripada kaum keluarga Bilga; Yonatan, daripada kaum keluarga Semaya; Matnai, daripada kaum keluarga Yoyarib; Uzi, daripada kaum keluarga Yedaya; Kalai, daripada kaum keluarga Salai; Eber, daripada kaum keluarga Amok; Hasabia, daripada kaum keluarga Hilkia; dan Netaniel, daripada kaum keluarga Yedaya. Mengenai Bani Lewi, para ketua kaum keluarga mereka dicatat pada zaman Eliasib, Yoyada, Yohanan, dan Yadua. Begitu juga para imam pada masa pemerintahan Darius, Raja Parsi itu. Para ketua kaum keluarga Bani Lewi dicatat dalam kitab Hikayat sampai zaman Yohanan anak Eliasib. Para ketua Bani Lewi ialah Hasabia, Serebia, Yesua anak Kadmiel, dan saudara-saudara mereka yang berdiri berhadapan dengan mereka untuk memuji dan mengucap syukur menurut perintah Daud, hamba Allah itu, dengan satu angkatan selaras dengan angkatan satu lagi: Matania, Bakbukia, Obaja,
Mesulam, Talmon, dan Akub ialah para penjaga pintu gerbang yang mengadakan penjagaan di gudang-gudang kelengkapan pada pintu-pintu gerbang. Mereka semua berkhidmat pada zaman Yoyakim, anak Yesua, anak Yozadak, dan pada zaman pembesar Nehemia, serta Imam Ezra, ahli kitab suci Taurat itu. Pada waktu peresmian dan pentahbisan tembok Yerusalem, Bani Lewi dicari dari segala tempat tinggal mereka dan dibawa ke Yerusalem untuk mengadakan peresmian dan pentahbisan yang meriah dengan ucapan syukur dan dengan nyanyian diiringi ceracap, gambus, serta kecapi. Para penyanyi berkumpul dari lembah di sekitar Yerusalem, dari desa-desa orang Netofa, dari Bet Gilgal, dari Padang Geba dan Azmawet. Para penyanyi itu memang telah membina perkampungan mereka di sekitar Yerusalem. Para imam dan Bani Lewi menyucikan diri, lalu menyucikan rakyat, pintu-pintu gerbang, dan juga tembok itu. Kemudian aku menyuruh para pemimpin Yehuda naik ke atas tembok. Aku juga membentuk 2 kumpulan penyanyi yang besar untuk menyanyikan puji syukur. Kumpulan yang satu berarak ke kanan di atas tembok, ke arah pintu gerbang sampah. Di belakang mereka berjalanlah Hosaya dan sebahagian daripada pemimpin orang Yehuda, Azaria, Ezra, Mesulam, Yehuda, Benyamin, Semaya, Yeremia. Beberapa orang imam yang memegang nafiri, Zakaria anak Yonatan, anak Semaya, anak Matania, anak Mika, anak Zakur, anak Asaf, dan saudara-saudaranya, yaitu Semaya, Azaril, Milalai, Gilalai, Mai, Netaniel, Yehuda, dan Hanani, lengkap dengan alat-alat musik Daud, hamba Allah itu. Sementara itu, Ezra, ahli kitab suci Taurat itu, berjalan di depan mereka. Di pintu gerbang air pancut, mereka maju terus lalu menaiki tangga kota Daud di tanjakan tembok, melalui bahagian atas istana Daud ke arah pintu gerbang air di sebelah timur. Kumpulan penyanyi kedua pula berarak ke kiri. Aku bersama-sama sebahagian daripada umat berjalan mengikuti mereka di atas tembok, melalui bahagian atas menara ketuhar ke arah tembok lebar, juga bahagian atas pintu gerbang Efraim, pintu gerbang lama, pintu gerbang ikan, menara Hananiel, dan menara Mea ke arah pintu gerbang domba. Di pintu gerbang pengawalan, mereka berhenti. Kemudian kedua-dua kumpulan penyanyi yang mengucap syukur itu berdiri di dalam rumah Allah. Begitu juga aku, sebahagian daripada pegawai yang menyertaiku, para imam beserta nafiri, yaitu Eliakim, Maseya, Minyamin, Mika, Elioenai, Zakaria, dan Hananya, serta Maseya, Semaya, Eleazar, Uzi, Yohanan, Malkia, Elam, dan Ezer. Para penyanyi itu mengumandangkan nyanyian di bawah pimpinan Yizrahya. Pada hari itu, mereka mempersembahkan korban yang hebat-hebat. Mereka bersukaria karena Allah telah mengurniakan kepada mereka sukacita yang besar. Kaum perempuan dan anak-anak pun bersukaria sehingga keriangan di Yerusalem itu terdengar sampai jauh. Pada hari itu, beberapa orang diangkat untuk mengawasi bilik-bilik perbendaharaan, tempat menyimpan persembahan khusus, hasil pertama, dan persembahan 1/10. Maksudnya ialah supaya sumbangan yang menurut hukum Taurat menjadi bahagian para imam dan Bani Lewi dapat dikumpulkan dalam bilik-bilik itu dari ladang-ladang di setiap kota. Orang Yehuda memang bersukacita karena para imam dan Bani Lewi yang bertugas itu. Mereka berpegang teguh pada kewajiban terhadap Allah mereka dan tugas penyucian. Demikian juga para penyanyi dan para penjaga pintu gerbang, menurut perintah Daud dan Salomo anaknya. Pada zaman Daud dan Asaf dahulu,
sudah ada pemimpin para penyanyi, juga nyanyian pujian dan ucapan syukur kepada Allah. Pada zaman Zerubabel dan zaman Nehemia, semua orang Israel memberikan sumbangan kepada para penyanyi dan penjaga pintu gerbang menurut keperluan tiap-tiap hari para penyanyi itu. Mereka memberikan persembahan suci kepada Bani Lewi, dan Bani Lewi mengasingkan sebahagian daripada persembahan suci itu untuk diberikan kepada Bani Harun. Nehemia bab 13. Pada hari itu, kitab Musa dibaca di hadapan umat yang mendengarkannya. Kemudian, didapati tertulis di dalamnya bahwa tiada Bani Amon atau Bani Moab yang boleh masuk menyertai jemaah Allah untuk selama-lamanya. Atas sebab dahulunya, mereka tidak menyambut orang Israel dengan roti dan air minum, tetapi mengupah Bileam untuk mengutuk orang Israel. Namun begitu, Allah kami mengubah kutukan itu untuk menjadi berkat. Apabila rakyat mendengar hukum Taurat itu, mereka memisahkan semua orang peranakan daripada kalangan orang Israel. Sebelum itu, Imam Eliasib yang ada hubungan kekeluargaan dengan Tobia dilantik untuk mengawasi bilik-bilik bait Allah kami. Disediakannya sebuah bilik yang besar untuk Tobia, padahal bilik itu sebelumnya tempat penyimpanan bagi persembahan bahan makanan, kemenyan, segala wadah berserta persembahan 1/10 berupa gandum, air anggur, juga minyak yang ditetapkan bagi Bani Lewi, para penyanyi, serta penjaga pintu gerbang. Persembahan khusus bagi para imam pun ditempatkan di dalam bilik itu. Ketika semua itu terjadi, aku tidak ada di Yerusalem, karena pada tahun ke-32 pemerintahan Artasasta, Raja Babel, aku pergi menghadap raja. Setelah beberapa waktu, aku mohon izin daripada raja untuk kembali ke Yerusalem. Kemudian, barulah ku ketahui kemungkaran yang dilakukan Eliasib demi Tobia, yaitu menyediakan sebuah bilik baginya di laman luar rumah Allah. Aku menjadi sangat kesal lagi marah. Lalu kuhumban keluar semua perabot rumah Tobia dari bilik itu. Kusuruh orang menyucikan bilik-bilik itu. Lalu kubawa kembali ke sana segala alat kelengkapan rumah Allah dengan persembahan bahan makanan dan kemenyan. Kuketahui pula bahwa sumbangan untuk Bani Lewi tidak diberikan, sehingga mereka serta para penyanyi yang seharusnya melaksanakan tugas mereka telah kembali ke ladang masing-masing. Maka berbantahlah aku dengan para pemimpin. Kataku, "Mengapakah rumah Allah diabaikan?" Lalu kukumpulkan semua orang yang berkenaan itu dan kukembalikan ke tempat masing-masing. Setelah itu, semua orang Yehuda membawa lagi persembahan 1/10 berupa gandum, air anggur, dan minyak ke dalam perbendaharaan. Aku mengangkat bendahara untuk mengawasi perbendaharaan, yaitu Imam Selemia dan Zadok, ahli kitab suci Taurat itu, serta Pedaya, seorang Lewi, sedangkan Hanan anak Zakur, anak Matania, menjadi pembantu mereka, karena mereka itu dianggap sebagai boleh dipercayai, dan mereka bertugas mengurus pembahagian untuk saudara-saudara mereka. Ya Allahku, ingatlah aku karena hal ini. Janganlah hapuskan segala perbuatan baik yang telah kulakukan demi bait Allahku dan segala kewajiban di dalamnya. Pada waktu itu, kulihat di tanah Yehuda, beberapa orang mengirik di tempat pemerasan anggur mereka pada hari Sabat, sementara beberapa orang mengumpulkan berkas gandum dan memuatnya di atas keldai. Begitu juga air anggur, buah ara, dan pelbagai muatan. Semua itu dibawa mereka masuk ke Yerusalem pada hari Sabat. Aku memberikan amaran kepada mereka pada waktu mereka menjual semua bahan itu. Demikian jugalah orang Tirus yang tinggal di situ, membawa ikan dan segala jenis barang dagangan.
Mereka menjualnya pada hari Sabat kepada Bani Yehuda, malahan di Yerusalem juga. Maka aku berbantah dengan para bangsawan Yehuda dan berkata kepada mereka, Hal mungkar apakah yang kamu lakukan ini? Kamu menajiskan hari Sabat. Bukankah begitu juga dibuat oleh nenek moyangmu, sehingga Allah kita mendatangkan segala malapetaka ini atas kita dan atas kota ini? Tetapi kamu mendatangkan murka yang lebih lagi atas Israel dengan menajiskan hari Sabat. Apabila menjelang hari Sabat dan gelap mula berbayang pada pintu-pintu gerbang Yerusalem, aku memerintahkan agar pintu-pintu itu ditutup dan tidak dibuka sehingga berlalunya Sabat. Kemudian kutempatkan beberapa orang anak buahku di pintu-pintu gerbang, supaya jangan ada muatan yang masuk pada hari Sabat. Tetapi sekali atau dua kali, para pedagang dan penjual segala jenis barang dagangan bermalam di luar Yerusalem. Lalu aku mengingatkan mereka, kataku, Mengapa kamu bermalam di depan tembok? Kalau kamu berbuat begitu sekali lagi, aku akan mengambil tindakan terhadap kamu. Sejak masa itu, mereka tidak datang lagi pada hari Sabat. Kemudian kusuruh Bani Lewi menyucikan diri, lalu pergi menjaga pintu-pintu gerbang, supaya hari Sabat disucikan. Ya Allahku, ingatlah aku karena hal ini juga. Sayangilah aku menurut kasih abadimu yang berlimpah ruah. Pada waktu itu juga, kulihat beberapa orang Yahudi telah memperistri perempuan bangsa Asdod, Amon, dan Moab. Sesetengah anak mereka berbicara dalam bahasa Asdod. Mereka tidak boleh berbicara dalam bahasa Yehuda, hanya bahasa bangsa-bangsa tadi. Maka berbantahlah aku dengan mereka. Kukutuk mereka, kupukul beberapa orang daripada mereka, kucabut rambut mereka, dan kusuruh mereka bersumpah demi Allah. Kataku, Jangan berikan anak-anak perempuanmu kepada anak-anak lelaki mereka, dan jangan ambil anak-anak perempuan mereka untuk menjadi istri bagi anak-anak lelakimu atau bagi dirimu sendiri. Bukankah karena hal itu Salomo Raja Israel telah berdosa? Padahal antara banyak bangsa tidak ada raja sepertinya. Dia dikasihi Allahnya, dan Allah mengangkatnya menjadi raja atas seluruh Israel. Namun demikian, dia terjerumus ke dalam dosa atas sebab para perempuan asing. Haruskah kami mendengar bahwa kamu juga melakukan segala kejahatan yang besar itu dan berbuat mungkar terhadap Allah kita dengan memperistri perempuan-perempuan asing? salah seorang anak imam besar Yoyada, anak Eliasib, menjadi menantu Sanbalat, si Bani Horon itu. Lantas kuusir dia dari hadapanku. Ya Allahku, ingatlah mereka, karena mereka mencemari jawatan imam serta perjanjian tentang keimaman dan Bani Lewi. Demikianlah kusucikan mereka daripada semua yang asing, dan kutetapkan tugas-tugas para imam serta Bani Lewi dalam pekerjaan masing-masing. Kutetapkan juga cara penyediaan persembahan kayu api pada waktu-waktu tertentu, dan juga persembahan hasil-hasil pertama. Ya Allahku, ingatlah aku demi kesejahteraanku. Mazmur bab 126. Apabila Tuhan membawa pulang orang tawanan ke Sion, kami seperti orang bermimpi. Maka mulut kami dipenuhi dengan gelak ketawa, dan lidah kami dengan nyanyian. Kemudian mereka berkata dalam kalangan bangsa, Tuhan telah melakukan perbuatan yang hebat-hebat untuk mereka. Tuhan telah melakukan perbuatan yang hebat-hebat untuk kami, dan kami bersuka cita. Pulihkanlah keadaan kami, ya Tuhan, seperti sungai-sungai di Negeb. Mereka yang menyemai dengan air mata akan menuai dengan bahagia. Orang yang sentiasa pergi sambil menangis, membawa benih untuk disemai, pasti akan datang lagi dengan bergembira, membawa hasil tuaiannya.